Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a Agro Investment Beurs di president Santokhi be go na Trinidad en Tobago, dan a tyai kon a fesi na ape taki a voedselsysteem a ini a regio, dati wani taki a Caraïbisch gebied, dan a mu daai moo bun, a mu moderniseer. A mogelijkheid de, a fasi de fa a sani kan daai a wan taa fasi, na so a tyai kon na a kon makandaa ya na en taki di a be holi. Na tapu fodewroko 18 dei fu augustus di pasa de, da a ini Gaanlanti Kuutu Osu, dan den membee fu Gaanlanti Kuutu Osu naki amba taki den o tyai kengi kon na a Wet uitoefening geneeskundige beroepen, dati na den sama di e du dataa wooko. Di den o kengi a wet ya, den á o de so taki den sama di e du a wooko enke jeugdtandverzorgers, dati na den sama di e kiin tifi gi yonkuu sama, dan a sani fu den o kengi. Da opleiding fu den, a leli di den e teke a o toon bachelor, dati wani taki den o go moo hei a ini a leli di den e teke, a ini a wooko di den o du, bika den o kisi wan moo hei titel, na so Gaanlanti e piki. A Korps Suriname Verkeersvrijwilligers nanga a Platform Verkeersveiligheid sa wooko makandii anga a ministerie fu Justitie en Politie, den holi du fu 10 Verkeersveiligheidsmaand. Na so Gaanlanti e piki kon de. A thema fu a yali ya, dati wani taki a titel di den teke, na fu solugu taki no wan sama no kisi mankei a ini a verkeer, tyai iseefi bun a ini a verkeer, en ná teke sama libi a ini a verkeer. Na so Gaanlanti e piki. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.